Nuuk International Film Festival aqagu filmerpassuarnik isiginnaagassiaateqarluni Katuami ammalerpoq. Kujataani orpiviit portungaatsialereersimasut orpinnillumi ikkussuisut unnuup ingerlanerani aamma takusaqarfigissavagut. Tasiilami qajartornermik pikkorissarsimasut pissarsiaannik aamma oqaluttuartissavagut. Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nuuk International Film Festival tassani sapaatip akunnerani uani ingerlanneqartussami peqataasussat ilaat tassa piviusulersaarutinik filminillu saqqummiisussat ilaat maani pulaartoraakka. Tamassi tikilluaritsi. Qujanaq. Nammineq atisi taalaarsinnaasuugussigit. Hanni, Hanni Sørensen. Aap. Bertha. Bertha, aamma? Larsen. Bertha Larsen, aamma? David Heilmann Ottosen. Haluu Kurt. Haluu. Piviusulersaarusiorluni pernaammik takutitseqqaartussaavutit, David Heilmann Ottosen. Sunaana takutinniarit? Atia immikkuullarilaarpoq, kisianni filmeq naatsuliaavoq. Usulissuarmik atsernikuuara. Oqaluttuatoqaagami angakkorsuaq taama atilik. Taanna oqaluttuarineqarami tassani taanna saqqummertussaavara. Aa. Sooruna taassuma piviusulersaarusiornissaa toqqarsimaviuk? Nunatta Katersugaasivia allagaateqarfigalugu suleqatigalugit una pinngorpoq. Uanga filmiliortutut peqataanikuugama itsarnissarsiortoq Kujataani imatut feltarbejdernera nalaani peqataallunga. Taava oqaluttuat assigiinngitsut filmiliorpagut. Aasap taanna ingerlanerani amerlalaartukasiupput, kisianni katiterinerma nalaani toqqarnikuuakka sorliit saqqummertinniarlugit. Taava una immikkuullarippoq, aggumik atilik oqaluttuarigamiuk kusanarlunilu oqaluttuallaqqillunilu filmiliorikku, taava toqqarnikuuara taanna takutissallugu. Ja. Pissanganaq. Tassa uterfigiumaarpassi. Hanni, Hanni Sørensen, illit qilaatiga taama atsersimavat piviusulersaarusiat, aamma aatsaat ilaalinngilatit? Naamik, ila? Naamik, aatsaat aappassaa ilaalerpunga massakkut. Aa. Ija. Suu. Qilaatiga qanoruna imalik? Qilaatiga imaqarpoq kinaassusermut takutitsisumik, qilaatersornermut takutitsisumik, taavalu aamma oqaluffimmi qilaatersornermut takutitsisumik. Ima politiskimik sangulaarnikuuvoq kisianni tassa taakkua imarivaat ataatsimut ima oqarlunga kinaassutsimut ujartuineq. Aap. Ilaatigut taava oqallisissiartaqarpa? Tassa taamaassinnaavoq, aap, oqallisissiartaqarpoq, tassa politikkikkut immaqa oqallisissiaq una pineruaaq oqaluffimmi qilaatersorneq. Suli taanna paquminartutut taaneqarsinnaagunarpoq immaqa, naluara qanoq taassanerlugu, kisianni, ja, inerteqqutaasutut isigineqarami ullutsinni suli. Ja. Aap. Ja. Ja. Aap. Bertha Larsen, Nuuk International Film Festivalimik ataqatigiissaarisuuvutit. Kalaallit filmiliararpassui ukua allallu aammalu takutinneqartussat, qanoq isumaqarfigaagit, qanoq ippat? Assut tulluusimaarnarpoq ukioq manna kalaallit taama amerlasuusumik peqataasut, saqqummiussisut Nuuk International Film Festivalimi takutinneqartussat. Isiginnaariartussat uanga qilanaassutigeqaakka. Ja. Ja. Pitsaassutimikkut qanoq ippat? Pissaat qanoq soorlu pissaat? Kvalitet ila pitsaassutimikkut. Siuariarnera malunnartarpoq peqataasimasut siornatigut. Taavalu immaqa nalilernissaa taamatut uanga inissikkusunngilara. Ungimatut uanga inissikkusunneruara, kusagalugu nammineq suliaqarsimasup takutikkusutanik uagutsinnut tunniukkamiuk. Tunissutissiaavoq taannartaa. Aa. Qanoq ilillusi nassaaraassigit takutitsisussat? Tassa uanga marsimili aallartippunga. Marsimili tassanngaanniilli assigiinngitsunik nassiussisunik misissuilluta aallartippugut. Uanga nammineq aalajangiussagaluarukku tamaviisa takusimasakka ilaasimassagaluarpoq kisianni massakkut programmi inissisimasutut taamaannera tulluusimaarnaqaaq. Aa. Ia. Pissanganaq sapaatip-akunnera una. Uterfigissavassi erniinnannguaq. Tassa filmiliasi ilissi Usulissuaq, Qilaatiga aamma Inoorusuppunga. Tassa taakkua traileritaat, pilerisaarutitaat takusaqarfigilaassagatsigu. Usulissuaq taanna uunga kangerluani angakkorsuusimavoq qanga ineqersoq. Så cruiser vi lige, og så bliver I sat af hen på den anden side af det. Så kigger vi bare lige hen fra båden, om der er et eller andet, der ligner noget potentiale. Qanoq uannut isumaqarpa? Kinaassusera qanoq isumaqarpa? Neriuttorujussuuvoq taamanikkut ajussanngitsoq. Sila kusanarunnaarnikuugaluartoq. Immaqa aamma nalunnginnatsigu imminut ikiorniallaqqissuusoq Niels. Nittaakkunnaarmat takulluni qaqqarsuit, qaqqat, tasersuit, qanoq ittuunersut. Uani imaannalaarnikuuvoq assaarsuaq, assaa nunarujorujorujoq. Taarnermi aamma taamani atortukka qimaannarlugit, tumikka tammaannaveersaaginnarlugit illikarterpunga misissuiniaraluassallunga. Taanna tusartaugialik tamaaniiginnarniartugut inuiugut suli. Oh, I live in Canadian Arctic, but I went to school in Denmark when I was a child because I was colonized by them. That's my colonizer right there. You wanna see my lawyer outfit? No other people in court has that. Only I have the sealskin because I fight for First Peoples' rights. We should be included in the discussions as nation states are. The memory is not bringing joy to me. We forgot our language, our culture, our connection. There was so much destruction. Nu skal jeg græde. Fordi du taler dansk? Ja. I haven't been able to leave the trauma and learned behavior behind. I find myself in situations that are not good for me, but that's what I know. Our children are going hungry. Our hunters are so humiliated. We are born to this world to make a difference. Look at this. The empire is here. What would you like us to do? Do you want us to be sustainable and traditional, or do you want us to be part of the modern economy? Guess what? It is our choice. Offend. You become angry? No, I'm just relearning my Danish. Ilumut aatsaammi tassa filmilianik nuannerunartigisunik pissanganartigisunillu taali. Filmiliaminik takutitseqqaartussat alla massakkut Danmarkimut toqqaannartumik attaveqarfigaapput. Maasi, Mads Petersen, hallo. Hallo. Unnuaannarsuaq Danmarkimi. Unnuppoq, kisianni ajunngilaq. Aap. Sunami taava illit takuteqqaartussaaviuk? Tassa inuuninni aatsaat siullerpaamik piviusulersaarummik immiussinikuuvugut, tassa Niels Skifte inoorusuppunga. Taanna siullerpaamik tassa pisortatigoortumik massakkut takutittussanngorparput. Aap, tassa eqqaamavarput taamani tammallarmat nassaarineqarlunilu tupinnartorujussuusoq. Qanoq sooq filmiliarissallugu isummersimavit? Tassa uanga taamanikkut aamma 2014-imi mittarfimmi Maniitsumi pisortaavunga indsatslederullungalu. Taamaammat aamma pisoq qanimut malinnaaviginikuuarput, piareersaqataalluta, ujaaseqataanissatsinnut piareersarluta. Taavalu kisianni aamma imaat oqaraanni ullut taakkua sila ajoqattaarnera peqqutigalugu aaneqarnatalu imaat ujaaseqataanngitsoornikuuvugut. Tamatuma kingorna maani Vejlemi Nielsi naapillattaasiornikuugakku inuttullu qanilluinnarlugu massakkut. Taamanikkut ilisarisimaleqqaalerakku oqaluttuassartaa taanna tusaarusuttarnikuuara qanoriliorluni una tassami annanniarsuartoq. Ila inuit allat immaqa tunniutiinnartartut, kisianni sunaana peqqutigalugu nammineq tunniutiinnarnani tassa inoorusunnini tassami nukingalugu annattoq. Taannalu imaat qujanartumik tassa eqqartuillattaasarnitsinni imaat isuma takkukkiartornikuuvoq tassami. Kalaallinut siusinnerusukkut tusartarnikuunngilagut taamatut imaat piviusulersaarutinik, soorlu ullorpaalussuit tammaqqanikuullutik annattut, taamaammat imaat tulluusimaarutigisorujussuarnik nuannaarutigisorujussuullugulu Nielsip akuerinikuummagu, arlaleriarlunga tassa taanna isuma qaqittarnikuullugu kingusingaatsiartukkut aatsaat akuerinikuuaanga, immaqa 2019-imiunnguatsiarpoq tassa. 18-imi ilisarisimallualeriartorpara inuttut taava 19-imi tassa taamanikkut akuersimmat ingerlaannaq suliaq aallartinniarsarivarput qinnuteqarnerit assigiinngitsut taava qujanartumik iluatsinnikuuvoq 2020-milu taanna suliaq aallartipparput coronamik ajornartorsiulaartarniarlutalu. Aap. Maasi, sivisulaarsimassooq, soorlu eqqarsaatigaara, oqaloqatigiinnitsinni aamma filmip ilaa takutikkatsigu. Ilaatigut soorlu apinera aamma aalajangersimasumik apisimavoq. Ilaa nalinginnaasorsuunngilaq kisianni masannartuusarsuaq aput, ja, nakkakaasimalluni taama oqarsinnaagaanni. Taanna takkunnissaa utaqqeqqaarsimaviuk? Tassa imaat. Taanna ilungersunalaartorujussuuvoq, oqaluttuassartaa tassa. Taamanikkut 2020-mi siullerpaamik immiussinialeratta tassa oktoberip aallartinnerata missaa nalaarniarnikuuarput. Taava Corona aamma takkuteriarami taamanikkut ullut sisamaannanngortut aallarnissatsinnut piumaffigineqarpugut Atammimmi unnuisoqattaartassanngitsugut Atammik, tassami avinngarusimasutut nalilersorneqarmat taamaammat Maniitsumiittussanngoraataarpugut taamanikkut immiussinissatsinni. Taava tassa suli tamarmi oqaraanni, tassami tikereerpugut Maniitsumut, Niaqorngunamukarpugut. Taava nalaattorluinnaveqqissaarluni, ullut tallimat Niaqorngunamiikkatta silagissuaq. Apinngilaq sumilluunniit nittaarianngilaq. Taava taamaasilluni oqarpoq ajunngilaq. Ukioq manna tassa 2020-mi iluatsinngitsuukkavut 21-mi kingusinnerulaamik aaqqeriartigit immaqa taava oktober qiteqqunnerit missaani imaat tullissaani angalassuugut. Taava taamanikkut oktober 8-ani Maniitsumukarpugut 15-it tungaanut taavaniittussaalluta. Kisianni aamma ullut aamma taakkua oktober 8-aninngaanniit 15-inik aamma seqinniinnaavilluni silaginnikuuvoq. Taamaammat imaat oqaraanni, tassami coronamillu ajornartorsiortinneqarniarluta silallu naakkivallaarata immiussarput aamma imatut imaat tassami. Aamma soorunami inuttaa eqqarsaatigalugu, taamanikkut pisut assigiinngitsut imaat takutikkusukkaluaratsigit assut. Taamaammat imaat tassami ukiut marluk taakkua ingerlanerani marloriarluta Maniitsumiittarnitsinni uggornaraluartumik apummik ataasinnguamilluunniit nakkartumik takunngitsooratta. Ila ajussusia. Nielsip qanoq isumaqarfigaa filmiliat? Tassa pissangavoq, aamma imaat tassami, ila una pre-screeningernikuugatsigu tassa saqqumminnginnerani Maniitsumi Aqissiaq suleqatigalugu takutinnikuugatsigu aamma una perusullugu, inuit suna amigaatigivaat suna aaqqiallassinnaavarput. Tassanilu uagut aggustip 29-ani Maniitsumut aamma tikinngitsooratta, sila peqqutigalugu taava Kangerlussuarmiinnitsinni paasivarput, tassa 29. august ukioq manna, katersortarfik ulikkaarlugu isiginnaariartoqarsimasoq, nuannaarnermik soorunami qulliliortarniarlutalu immitsinnut tuppallarsarniarluta ilungersorlutalu Maniitsumukarusukkaluarluta. Inuttaa malunnartumik pissangasorujussuuvoq aamma aqagu, tassa maanga Billundiminngaanniit, tassa Nuummukarluni aallassooq, ulloqeqqata missaani apuukkuni tassa unnukkuutaani takuteqqaarneqarnerani aamma ilaasussaavoq Nielsi. Uggornaraluartumik peqataasinnaannginnama aamma tassami aaqqissuinermut uani aningaasat killeqarneri peqqutigalugu kisianni aamma pingaartikkakku. Inuttaat nammineq inuit peqatigalugit ima isiginnaassagaa. Aammalu qujanartumik tassami tuppallernartorujussuarmik ullumikkut takuarput tassa Katuami issiaviit tamarmik tamarmik pisarineqarsimapput. Taanna qujassutigivarput. Taama oqarpoq. Nungussimasut billetsit. Tassa, ja, qanoq taassuma, qanimut malinnaanikorujussuugatta pissangallutalu, taamaammat ullumi tassami takugatsigu ulikkaarsimasoq assorujussuaq tuppallerpunga aamma immaqa inuttaat annerusumik immaqa pissanganarneruleriataalerpoq maannakkut Nuummukartussanngornera. Aap. Aporfeerarpassuit taamaattumik tupinnaqaaq filmiliorsinnaasimagavit. Mads Petersen, qujanarsuaq unnuk manna peqatigisinnaagatsigut, sinilluarina. Ja, qujanarsuaq. Taamaalereerpilissinni. Bye. Bye. Hanni, illit filmiliassaariartigu. Qilaatiga sumununa tunngasoq, sunamita tunngavigaa? Tassa tunngavigivaa siullermik ila aamma filmiliorneq, tassa Mads oqarpoq ima sivisusartorujussuugami. Soorlu tunngavigivaa uanga paasiniarusullugu qanoq qilaat atorneqarpa ullumikkumut. Qanoruna atorneqartoq nunatsinni taava, tassanngaannarujussuaq uannut imminut aamma naniartuaarama taama oqarsinnaavunga soorlu 2021 Peter Jensenip oqarfigigamiga Inuk Media. Ima 1991-imi Pauline Lumholtip qilaatersortikkamisi imaat immiussaatigivara, torrak, ima pisiarissavara. Taamaattumik atoriataarlugu taava imarisaa soorlu sangutilaarlugu kinaassutsimut, tatitussutsimullu, kulturimullu, sangutippara tassami soorlu tatitussuseq taanna. Kulturipput eriagisassaq. Qilaat pillugu piviusulersaarut, soorlu immikkuullarippai paluttoq ilaa. Soormi taava taannarpiaq toqqarsimava? Ja, imaat, tassami, una aamma iluatsillugu 2021-mi UNESCO-mut qilaatersorneq eriagisassatut inissinneqarnikuummat, tassani aamma ilutigalugu sammerusulersimavara piviusulersaarusiorlunga, kisianni ukiut 13-it eqqarsaatigisimavara ukiut 13-it siorna. So taamanersuarlili taamaammat aamma tassa kandidatiugama specialiliornikuugama qilaat pillugu oqaluffimmi soorlu uummar-saqqinera taanna ullutsinni, qanoq. Tassanngaanniit aallaaveqaraluarpoq qanoq uummar-sarneqarpa taava tassa oqarfigitikka taanna Pauline Lumholt nalunnagu taamanikkut qilaatersortinnikuugaatigut ilitsersuulluta. Assut uannut isernikuugami taqqamunga soorlu Pauline ataqqinarami taavalu. Ja. Paali, ungasissorujorujussuunngitsoq toquvoq. Angumeraa filmiliornerit imaluunniit nalunngilaa? Angumerinngilaa naamik, kisianni pania apersornikuuara, ilaanngilaq kisianni filmiliornermi. Aviaja Lumholt. Taamaammat anaanaminut oqarnikuugunarpoq. Tassa aamma perulukkami taamanikkut. Ja. So assut, ja. Imaattoq. Kinaassutsitsinni tunngatittorujussuuat, filmiliat, piviusulersaarusiat. Oqaatsigut, ilaa aamma kinaassutsitsinnut pingaarnerpaarpaap immaqa. Qanoq ilaappat taakku? Qilaat, oqaatsit, qanoq ilillutik imminut atassuserneqarput? Ja, imaat, soorlu aamma qilaat massakkut qanoq atorneqarnersut taavalu inngernerit taakkua aamma oqaatsimut ilaagunarami soorlu. Kisianni aamma kingornussat ila ingerlateqqillugit. Immaqa taanna aamma kingornussatut Nukaalis Lundip, ila Lundivoq, ja. Ima apersorpara tassani aamma oqaluttuarpoq qanoq kikkut kingornussavaat qilaatersorneq. So oqaatsigut aamma allanngoriartorput ullumikkumut taava aamma qilaatersorneq soorunalimi nammineq aamma qilaasiortoqartarpoq inngerutit nammineq, Nukaalis soorlu nammineq inngerusiortarpoq ila. Taakkua aamma immaqa kingornunneqarnissaat. Taanna. Imaattoq. Nunatsinni qilaatersortartut soorlu amerliartortut. Amerlappat paasiviuk taannartaa? Aap, amerlapput, aap, aamma Katuarpalaaq, tassa taanna Katuami qilaatersortartut nunatsinni. Naapittarput ukiut aappassaat, ukiumut, naluara ukiut tamaasaanersut, kisianni aap amerliartorput aamma ukua Canadarmiut, Nunavummiut aamma ila qilaatersornerit tassunga aamma Katuarpalaamut aamma qaaqqusaallutillu. Tassa amerliartortorujuupput. Aamma meeqqerivimmut nalunngilara qilaatersorneq isertinneqarnikuusoq. Ilavaarassuit. Aap, ilumut. Ja. So. David Heilmann Ottosen. Illit filmiliat aamma piviusulersaarutaavoq Usulissuaq. Kinaana taannatsiarsuaq? Oqareerput angakkoq. Kujataani aat. Ja, oqaluttuatoqaavoq. Kujataani ilisimaneqarluartoq. Ingammik Uunartoq eqqaani. Usulissuaq immaqa 1600, 1700-tallit missaani inuusimavoq angakkorsuaq. Taannagooq ajortuusimagami. Oqaluttuaq immikkuullarittorujussuuvoq, filmimi naatsuliami taanna qanoq paasineqassooq, oqaluttuarineqassooq. Ja. Kisianni Aggu Josefsen oqaluttuartoq. Taanna 2021 Uunartumiilluta. Tassa una isiginnaarparput. Yes. Aggu ilaa. Suu. Pulaarlugu aperinikuugatsigu oqaluttuarisinnaaneraa. Itsarnisarsiortut Aka Simonsen allallu ilanngullugit. Ujartornikuugamikku Ilivia imaluunniit Niaqua. Taava sumiiffia paasiniarlugu uanga filmiliorusaarnikuugakkit. Taava apererusunngilanga nassaarinerissi, immaqa filmimi oqaatigineqaqqit qassaa ilaa. Imaattoq. Angakkut tusaamassagut nunatta oqaluttuarisaanerani angakkorpassuupput Avannaani Tunumi Kitaani sumi, ilaa Kujataanilu. Angakkorpassuupput, ilai atuakkiarineqarsimapput, ilai tusaamaannarpagut, ilai erinarsuutigineqartarput. Soormitaava taannarpiaq? Uffa ajorpaluttorsuaq. Ja. Ja. Eqqaamavara katersugaasivimmiilluta, qanoq, saqqummernikooq atuagaq Aka Malimmik atilik. Imaluunniit, qanormaa, kina Malik Høegh taanna suliarinikuuaa, kisianni Fari Høeghimik atilik oqaluttuatoqqat katersornikuugamigit, qanga 1930-kkunni missaani. Taava tassaniikkami Usulissuaq. Taavalu tusarnikuullugu Niaqua nassaarineqarsinnaasaq imaluunniit nassaarineqarnikoq. Kisianni itsarnisarsiortoq taanna registrerernikuunnginnamikku. Taava naluneqarluni imatut takanani. Taava taamaammat taanna oqaluttuarillugu filmiliarerusunnikuuarput. Imaat, angakkoq eqqarsaatigisaa, angakkoq pillugu filmiliussagaanni eqqarsarpunga imaattoq, fantasigissaartoqartariaqartoq, ilaa, assitallit, aamma isiginnaartumik tiguaanissaq eqqarsaatigissagaanni. Qanoq ilillutit assitassaanik qanoq oqassuugut, pissanganarsaaralutit iliorpit? Taamani filmilioratta pingaartinnikuuara inuit peqataasut filmiliornissaat. Taakkua imatut eqqarsarlunga, torrassagaluarpoq isiginnaartut misigisinnaagunik ilaasut, feltimi ilaasut. Taava una marloqiugami oqaluttuatoqaq kisianni aamma sulisut itsarnisarsiortut. Taava ila dokumentariugami taava imatut allatut suliarisinnaasimagaluarpara interviewilerlugu tamakkuninnga. Kisianni nuannariinnarpara misigissutsikkut takutinniarlugu qanoq innersoq tamakkulerilluni. Taavalu soorlu asimiilluni saangip soorlu taakkua qanoq oqassaanga, ujartorlugit qanoq innersoq. Imaattoq. Ullutsinni inunnut Usulissuup eqqarsaatai imaluunniit taanna pillugu filmiliaq isumaqarsimassooq arlaannik. Ullutsinni inunnut oqariartuuteqarpa? Pingaartinnikuuarput aamma oqarpunga uagut pissutigalugu katersugaasivimmiut aamma suleqatigalugu una pinngornikuugama. Pilersitsinneqarnikuugama. Takutikkusunnikuugatsigu qanoq pingaartiginersoq itsarnisarsiornermi oqaluttuatoqqat qanoq pingaartiginersut. Ila, oqaluttuatoqqat aamma piviusuusaramik. Taava pingaaruteqartorujussuugami takanani. Taava immaqa taanna ersarsarniarlugu filmiliornikuuvunga. Pissanganaq. Takorusunnarpoq. Bertha Larsen, tassa filmit katillugit 49 takutinneqartussaapput. Useqqikkakkit 48. Qanoq ataqatigiissaarpigit? Ulleriaarpigit? Uanga imatut takorloornikuuara inuk ataaseq. Tamaviisa takussagaluaruni ataatsimoortillugu qanoq misigissava. Qanuttut ingerlaassava. Taanna malittaralugu katiternikuuvoq. Taavalu ukioq manna marlunnik assigiinngitsunik nutaanik misileraanikuuvugut. Siornatigut soorlu piviusulersaarutit naatsukullaliat ataatsimoortinnikuunngilagut ukioq manna pissangageqaara qanoq ingerlassanersoq. Tulluarsarnikuuagut assersuutigalugu inuk ataaseq nammineq soqutigisaminut isiginnaariarsinnaanissaminut tulluarsarlugit. Taava tullernguttua uunga imaakkami kalaallit uagut ilaa nuannarisorujussuuarput ersinartut. Ukioq manna aamma ilanngunnikuuarput naatsukullaliat naggueqatigut kalaaleqatigullu sanaarisimasaat ersinartulersaarut. Tuliat. Ja. Ja. Suu. Ja. Misileraaqaagut ukioq manna. Ukua unnuk oqaloqatigisagut tamarmik piviusulersaarutinik. Suu. Suliaqarsimapput. Qanoq oqassuunga mutiusoruna piffissami uani ullutsinni taama ittunik suliaqarneq? Asuki, taannartaa immaqa uanga matuma isigerusunneruara. Inuk nammineq qanuttut suliaqarusunnerluni, qanuttut saqqummiussaqarusunnerluni. Assigiinngitsorujussuuvoq. Taava uagut una, qanoq taasarpaat? Vi er heldige. Aap. Iluatsitsimagussi? Iluatsitsisimaqaagut taama amerlatigisumik ukioq mannamut ataatsimoortitsisinnaasumik peqarsimammat. Taava imaassinnaavoq ukiup tulliani allaanerusoq. Imaassinnaavoq nalunaqaaq. Aap. Isiginnaarakkit filmerpassuit taakkua qanoq immikkut ittumik maluginiagaqarpit? Eqqumiitsut, tupinnartut, nuannersut, tassa eqqarsalersitsisut. Suu, uanga una nuannarisarakku. Ilaatigut oqaatsikkut oqaatigineqarsinnaanngitsut, misigissutit oqaasinngorneqarsinnaanngitsut, ilaatigut assitatigut saqqummiunneqarsinnaasaramik. Taannartaa uanga kusagisarnermut filmeeraliat filmiliut piviusulersaarutini imaattorneri. Sapinngisamik tamaviisa assigiitsinnaveersaarlugit kisianni variationi taava sapinngisamik tallisillugu. Takisuujutillugu. Taamatut taasorunarpaat. Ja. Ja, aap. Nunatsinni filmiliornerup silarsuaa sumi massakkorpiaq inissisimava? Uummaarippa? Uummaarippoq, kisianni suli ikittuararsuuvugut, kisianni ikikkaluarluta suli filmiliornerup silarsuaa uummarinnera aallartinnerani massakkumut killinnera sivikikkaluartoq kisianni pikkoreqaat. Aap. Filmiliortartut Kalaallit Nunaanni assut pikkoreqaat. Allanut nunani suleqateqareernikuulluni naapereerlugit tamaviisa taakkua immikkut inuk ataaseq una suliarissava, inuk ataaseq una suliarissava, kalaallit una pikkoriffigivaat, assersuutigalugu David Hannilu, taavalu Inoorusuppungami suliarinnittoq, kisimi ilitsersuisutut inissisimanani kisianni suliat assigiinngitsut aamma suliaralugit. Aap. Nipit, nipit. Assiliineq. Suu. Qanoq isikkoqassava, ja, avatangiisit qanoq ittuussappat. Suliarujussuaq. Taamatut. Suliarujussuuvoq. Ja. Pikkoreqaat. Aap. Assut. Nunanit allanit, nunatsinni filmiliat, qanormitaava soqutigineqartigaat? Immaqa Ivalu uanga taasinnaavara massakkut, Ivalu soqutigineqartorujussuuvoq, apeqqutigineqallattaarnikuuvoq, taamaammat aamma aalajangernikuuarput uagut filmfestivalimi ilanngunniarlutigu. Qanoq tiguneqassanersoq paasinarsissaaq. Aap. Ja. Ja. Tassa. Nuannerunaqaaq. Ja. Ilissi Daavi Hannilu, filmilioqqissavisi, tassa misilereerpat. Ja. Daavi, filmilioqqissamaassavit? Ja. Qanoq issimava suliaqarneq taamatut? Ulluinnarni aamma namminersorama filmiliortartutut. Kisianni suliakka assigiinngitsut ajoramik, assigiinngitsut ajoramik. Nammineq filmiliorluni nuannarisorujussuuara. Taavalu uanga qanoq oqassaanga kreativiullunga sulillunga nuannarigakku. Taamaammat neriuppunga soorlu ingerlateqqissinnaallugu nammineq oqaluttuanik taavalu oqariartuuteqarama arlaannik taakkua saqqummersinnaallugit, filmiliornerlugit. Taavalu assit assinngortillugit. Ja. Hanne, illit aappassaa filmiliorsimavutit. Ja, sisamassaa piviusulersaarusiorpunga. Sisamassaa. Suu, sisamassaa. Sorry. Ajunngilaq. Utoqqatserpunga. Ajunngilaq. Immaqa, piareersaateqarpit allamik? Aappi, tassa taareersinnaavara massakkut, umiarsuutiginngilaata Hans Anton Lyngep atuakkiaa filminngortissavara. Filmitut massakkut manuskriptitut allarujoorpara. Uu, pissanganaq. Aap, assut. Ila, pissanganaq. Tamatta nalunngisarput aamma. Ja. Radiukkoornikuugami. Ja, qasseriarluni. Ja. Tassa ima, qanoruna. Taanna ujartortuarlugu uanga ilisimatusartuugama taamaammat ujartortuarlugu. Kalaallit atuakkiaatigut pingaaruteqarput. Taannaqa filminngortinnissaanut. Naa, uanga nammineq filmiliussaanga. Ajunngilaq. Torrassuaq. Ja. Bertha Larsen, Hanne Sørensen aamma David Heilmann Ottosen, qujanarujussuaq unnuk manna peqatigisinnaagatsigut. Nuanneq, soqutiginaq, sapaatip akunnera nuannersumik ingerlassasoq neriuppunga. Qujanaq. Qujanaq. Qujanarpulaarassi. Illillu. Tassa uagut allamut massakkut saassaagut. Ja, tassa saaffissarput Kujataa. Kalaallit Nunatsinni orpiit ukiuni kingullerni takussaajuartuinnarput ingammik Kujataani. 1950-ikkunni Qanassiassani Narsarsuup ungasinngisaaniittumi orpinnik ikkussuisoqarpoq. Taakkulu ullumikkut 15 meterisut takitigilereersimapput. Ulluni makkunani aamma orpinnik ikkussuisut alakkarterpagut. Orpinnik ikkussuiffissaq 14 hektarip missaani angissuseqartussaavoq. Orpiillu annerpaamik 2 meterinik ungasissuseqartussaallutik. Tassa katillugit 13.000 ikkussorniartussaapput. Kisianni orpigaqarnermut taama ajornalaartarpoq. Ja ikkussorinikuuarput 3.000 sinnilaarlugit. Jens ikiortinnilu maani Qanassiassani orpinnik ikkussuileruttorput. Ungalussanik qanippallaartinnaveersaartarparput. Alliartortussaammat, 15 meter sinnerlugit. Kisianni maani maaniaaniarnera kiaatisinnaasarami taava imaattoq. Akuerinikuuarput qaninnerulaarsinnaallutik. Orpillu nunamut ikkutassaq nunatsinnut tulluartussaavoq. Orpiit ikkussugassarput tassa lærkiuvoq. Lærk. Sibirisk lærk. Sibiriminngaanneersoq. Taanna nunatsinnut tulluartorujussuuvoq aamma nunap imaattua. Seernersusaanut tulluarami. Taavalu anorimut ninngusorujussuulluni. Maani Kalaallit Nunaanni ingammik Kujataani anorissuarsinnaasarami sakkortuumik. Taanna nukittusinnaasarlutik. Taama naalluareraangani sorpassuarnut aamma atorsinnaagami. Illuliornermut, ungalussanut aamma atorsinnaallutik. Maannakkut nunat allaninngaanniit tikitsilaapput. Kisianni siunissami amerlanerusunik ikkussuisarsimasuugut taava atorsinnaasorujussuupput assigiinngitsorpassuarnik. Ungalulersornikuuvoq. Jensikkut orpinik ikkussuinerminni nunap ujaaqarnerujussua akornutigisarpaat. Ikkussinnaavoq tassami nuna aamma apeqqutaasorujussuuvoq. Maannakkut maani ujaaqalaartorujuugami immaqa 200 ullormut ikkussorsinnaasoqarpoq. Kisianni soorlu Danmarkimi orpinik ikkussuigallarama, ullormut 1000 ikkussorsinnaasarparput. Aajuku orpiit 1950-ikkunni Qanassiassani ikkussorneqarsimasut. 84, 91. Susanne Høegh meeqqanik marluk ilagalugit orpippassuarnut takornariarput. Soorlu allarujussuaq, soorlu Danmarkimiilluni. Alutornaqaaq. Orpippassuaqarfik. Kisitsisinut ujaarlerujoorpugut. Tassa nunamut ikkukkaanni. Jensip suleqatinilu orpinnik ikkussuinertik unitsingajattussanngorpaat. Ikkussugassat, ikkussorsinnaasarput ikkussoriarlugit tassa ungalulersussaaq. Taava neriuutigiinnartukuluuvoq angummassinnaasalluta. Maannakkut aamma Suliat allarpassuit aamma takkussuutilerami. Tassa avarniarneq aallartilerami. Taavalu maani Qassiarsummiut aqqusinniliorlutik pilerami. Taamaammat ulappusilertorujussuupput. Ja, aatsaannguaq ilanngutassiaq. Qanassiassanik orpinnik ikkussuisut takuvagut. Taava maannakkut Qaqortumi maanikerfaqatigaara Isak Kleist. Isak, una orperujussuaq. Qanga ikkussat? Naatsiivitileqatigiit ingerlalermata 1995. Tassa tamatuma missaani ikkussuipput ilaasortanut siulittaasut. Taamali tassa killulaartarlugu kusatsikkiartuinnartarpoq aamma assut kusanartukuluutoq uanga misigisimavunga. Takorloorsimavit taama angitigissanersoq? Naa, takorloorsimanngilara, tassami igalaarportunami allaat killortalerlugu assersuisarami illoqarfiup tungaanut. Anerlertillugu ernumanartarpa? Naa, ernumanaavinnaavoq anerlertillugu. Tassa taama aalarulaaginnartarpoq. Tassa maani illunnguassaq aajuna. Orpeqarfeqarluta assigiinngitsut orpiit. Tassa pisillattaarlutik ikkussarlutik ilaanni periarfissaqaraangatta illoqarfimmi killuisoqaraangat tigusilaarluta. Taava sorlanitsiilaariarlugit imaat. Sorlanitsiilaariarlugit nuannarisimagamikku ikkussuiffipput tassa aajukkaa imaat. Rådhus saniani killuimmata. Ikkussakka angerlaateriarlugit ikkussuimmata. Arlaliipput. Tununnguanniippoq aamma aakikkua orpiit. Ornilaartigit. Taakku ukiut pingasut sisamat missaanni kisianni allamiikkaluarama assut alliartinngeriarmat maanga nuukakkit. Assorsuaq nuannarivara inissisimaffitsik. Orpiuteqaqaatit Iisaaq, aamma aajukua orpiit. Soorlumi taakku aamma Sibiriens Lærkeiusut. Ja, Sibiriens Lærkeipput. Assingusukuluupput pikkunngooq. Tassa Qaqortumi Kujataani maani orpinnaatsitsineq ajornanngilaq. Illit qanoq isumaqarpit, avannaata tungaa qanormi naatsitsivigineqarsinnaalluarnerpoq? Tassa aalajangersimasut naasuarsimapput, Nuummi peqalaarpoq, takussaapput. Orpiit alutornalaavipput. Taava oqaatigilaassavara ilanngutassiap aallaqqaataata missaani orpiit pillugit ilanngutassiami qanassiassat, oqaatigilaassavara tassaasoq nuna orpinnik naatsitsivik, orpiillu taakku ikkussukkat ilisimatusarnermut tunngasumik ikkussugaallutik. Tassa taanna inissipparput. Maanna sammisamut allarluinnarmut saalluta toqqaannartumik Tunumi Tasiilamut attaveqassaagut. Henning Singertaat 24 ukiulik aamma Thomas Uuttuangi 25 ukiulik. Haluukkut. Haluu. Ajunngilasi? Aap, aap. Ja. Tassa ilissi juulimiit aggustip ilanngullugu qajartornermik pikkorissarsimavusi. Pikkorissivisi? Qanormi. Aap. Ja. Pissanganarsimava? Ataqqamut. Pissanganarsimava? Ataqqamut. Aallaqqaammut, aap. Ikeqqaalerassi qanoq ippa? Taqqisini nalunagu kisianni pikkoritsatsissutit misilaartigit pitsaanerpaaq. Aap. Thomas Uuttuangi, illit ikeqqaaleravit qanoq ippa? Ajunngilaq misilittagaqarnikuunermi inuusuttuanngorama. Taava pikkoritsussaagut taakkua pitsaanerpaat. Aap. Henningiuna oqartoq taqqi ilaa, tassa ilissitoorlugu, qajaq ilissitoorlugu ateqarami taqqi. Ja. Soormitaavaana taamatut qaannap taqqip atornissaa ilinniarusussimavisiuk sooruna? Henningi. Sooruna ungdomskulturhusimi ila inuusuttoqaliuk oqarfiginikuuakka qanigistua taqqissinnaammat qanigistua taava ungdomskulturhusimi sulisut peqatigiittugut kisianni kursus aallartinnikuuvoq. Aap. Aasaq maluginiarparput qaannamik unammersuarnermi Tiniteqilaaminngaanniit peqataasoqartoq. Tasiilami peqarpa? Siornatigut takunikuusimavisi? Tuuma? Soorunami maluginikuunngilara, takunikuunngilara aamma. Taava taakkununnga tusarparput Tiniteqilaaminngaanniit unammikkiartulik peqataasumik. Qanormi kiammi taava pikkorissarpaasi? Henning. Qattunaaq, Susan Ias, 63-inut kiili. Qattunaaq nuanningaanniit tikinnikuuvoq Tunumi. Taava tassa juulimi aggustimilu taamatut pikkorissarsi ilikkarniarsimavarsi. Isumaqarpisi ullumikkut qajartortartutut immissinnut taasinnaanngorlusi? Ei. Ja. Taava qanoq ilinniarpisiuk? Ilaasa soorlu piniartutut, ila qanga piniartutut, ja. Qanga piniartuunermi atorneqartarpoq. Aamma ullutsinni unammissutitut. Taava oqaatigilaassavara assit pikkorissarnissinninngaanniit aamma takutinneqarmata. Ilissi soorlu sukkaniunermut tunngatillugu ilinniarpisi imaluunniit qanoq? Sukkaniulilu ilinnianngilagut, soqutigisarsinnaanermut. Taakkua Aap. Tassa attaarta soqutigisat siamani alersinnaanngorpoq. Aap. Angatatsittunik. Aa, ja. Qanoq mumissinnaavisi taava massakkut? Turistit pissangagissannguatsiarmatigit, qanormaa, qaannap ataatungaa qullinngorlugu. Naluara. Qanormaa taasarpaat. Aa, ja. Sunami nalunarnerpaajusimava? Eskimo. Pusittini. Taanna aappi pusilluni. Ja, ja. Annilaangalaarsimavisi taanna tikikkassiuk? Aallaqqaalaai pissanganalaarpoq. Massakkut taava qanoq ippa? Misiliqqaarlugu ajunngilaq. Aa. Massakkut tassa pusissinnaanngorpusi? Ja. Pikkorissarnersi tassa turistinut takutitsisinnaanngorlusi tassa ilinniarsimavarsi. Takutitsereerpisi? Takutitsinata soorlu angallatsisinnaanermut taanna taqqik kursus pivarput. Turistit siamani. Aa, ja. Okay. Taava tassa turisteqaaluttorsuummat immaqaluunniit immaqa aasaanerani inuussutissarsiutigisinnaanngorpisiuk? Ii. Pissanganaq. Naggataatigut Henning Tuumalu. Nammissinnut qajaqarpisi imaluunniit sanassavisi imaluunniit suna massakkut atortarpisiuk avalakkusukkaangassi? Nammineq taqqisoqanngilagut, naluara aaqqissuisinnaanngilagut aamma taqqisuni. Kisianni taqqisut alertinnaavarput taqqimmiittut. Aa. Tassa peqarpoq Tasiilami atorsinnaasassinnik. Ja. Ja. Henning Singertaat aamma Thomas Uuttuangi qajartortartunngorsimanissinni pilluaritsi. Qujanarlu unnummanna peqataasinnaagassi. Bye. Bye. Ja, tassa uagut Illeq naammassivarput. Sisamanngorpat ilaatigut musikvideomik saqqummersitseqqammersut Saavestaarikkut pulaartoriumaarpagut, unnuk naalluarisiuk.